Assalamualaikum teman-teman. Yuk kita latihan menggambar lagi. Daripada waktunya dipakai untuk bermain HP sepanjang hari atau nonton TV sepanjang hari, mending kita latih tangan kita agar luwes, agar semakin bagus, agar semakin rapi, yaitu latihan menggambar. Sebenarnya latihan apa saja itu akan baik. Nah, kalau main HP seharian itu kurang baik ya. Apalagi tidak ada tujuannya, hanya scroll-scroll, hanya nonton dan sebagainya. Ya, kali ini saya ingin menggambar air terjun nanti ya. Jadi saya ingin menggambar pemandangan air terjun, nanti di belakangnya ada pegunungan. Saya ingin menggambar suasana hutan tropis ya. Hutan tropis yang mana hutan tropis itu akan menggambarkan suasana yang teduh, adem, banyak semak belukar, ada mata air dan sebagainya. Nah, ini saya mulai dari menggambar semak belukar di depannya ya. Ada bunga, ada tumbuhan-tumbuhan liar. Nah, semuanya ini saya dipandu dengan skate yang sebelumnya saya buat pakai pensil ya. Saya buat pakai pensil. Kenapa pakai pensil ya? Biar bisa dihapus ya. Mungkin kalian ada yang sudah jago ya menggambar, tidak perlu pakai skate, langsung menggambar. Tapi kalau saya ya karena masih latihan ya harus pakai skate. Tapi biasanya orang menggambar ya pakai skate dulu biar nggak salah ya. Oke, ini kita gambar dulu semak-semaknya. Nah, oh mohon maaf, ternyata nggak kerekam ini proses menggambar pohon pinusnya. Nih sekarang saya mulai menggambar pohon ini, pohon beringin ya. Pohon beringin itu kan biasanya identik dengan rimbun, lebat, dan pohonnya besar ya. Nah, ini seperti inilah kira-kira pohon beringin versi saya. Nah, kita buat rantingnya. Oke, di bawahnya kita gambar semak-semak. Ya, semak-semak seperti ini. Kita juga menggambar pakis ya. Ini pakis yang kan banyak biasanya di hutan-hutan itu kan banyak pakis, tapi kita sederhanakan dah bentuknya seperti ini. Nah, selanjutnya kita tambah lagi semak-semak. Oke. Nah, dah. Nah, di atasnya kita gambar lagi semak-semak. Ya, gambar lagi semak-semak. Ini ada bebatuan. Nah, ini menandakan dataran yang lebih tinggi ya. Karena nanti kan air itu terjun dari sana. Oke. Nah, di samping batu-batu saya gambar apa itu kadaka. Di balik batu berikutnya saya gambar semak-semak dan bunga kadaka. Oke, nah ini airnya kita gambar. Nah, ini bebatuan, kita gambar bebatuan. Ya, sederhana saja bentuknya. Kita selang-selingi dengan bunga ya, atau semak-semak. Ya, biasalah di hutan seperti apa. Nah, ini kita buat daratan sebelahnya ya. Oke. Ini kalau di nyatanya kayaknya seger banget nih kalau mandi di sini. Airnya kita bayangkan dia jernih, seger airnya. Mungkin saking jernihnya, saking bersihnya dia bisa diminum karena dia langsung dari mata air ini ya, dari mata air pegunungan. Tuh di belakangnya kita gambar gunung. Oke, ini gunungnya. Nah, mata air itu langsung bisa diminum ya, kecuali kalau mata airnya melewati pemukiman.